Zamanınız hayırlı olsun, saygılı sesleyicilär hem siiredicilär. GRT kanalında "Dialog studiyada" programası, sizinnän bän, Valentina Çoban. Büün studiyamızda Dezgenca küüyün başı Vasiliy Kapsamun. Onu teklif ettik ki, annamaa, ne türlü gider işlär Dezgenca küüyündä, ne türlü eniliklär var, bekim dä zorluklar. Onnar varsaydı, elbetki, soracez, ne türlü bu zorlukları burada çözerlär. Vasiliy Stepanoviç, zamanınız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Hoş buluştuk studiyamızda. Umutlanêrım, ani dialogumuz olacek dolu eni hem islää haberlärlän Dezgenca küüyün yaşayannarı için hem bütündän avtonomiyanın yaşayannarı için. Çok saa olun. Başlayalım ozaman, Vasiliy Stepanoviç. Geçennerdä Troiţa günü, Troiţa yortusunda Dezgenca küüyü kendi kurban yortusunu kutladı, baktı, bulundu bu yortuda, taa doorudan sölediynän, ayozlu slujbada bulundu bizim çekim grupamız da, bütün avtonomiyaya yayınnarımıza gösterdik, ne türlü burada o geçti. Söleyiniz, ötää dooru yortunuz nasıl geçti, nelär oldu, nelär yapıldı yaşayannar için hem musaafirleriniz için? Zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun, Dezgenca küüyü yaşayannarı. Zaman hayır olsun, Gagauz radio sesleyicileri. Hem dä zaman hayır olsun, Gagauziyanın yaşayannarı. Bizdä geçän afta geçti büük yortu, küüyün kurbanı, Святая Троица. Biz hazırlandık bu yortuya pek derindän. Bizdä çeketti klisedän dua etmeklär slujbadan. Ondan sora biz tradiţiya olarak masada oturduk, dua ettik sofrada. Nicä gagauzlarda geçer bizdä. Ondan sora bizdä vardı plannarda yapmaa molodöja, gençlerä, uşaklara, hem sora da avşamüstü konţert olarak programnar. Bizdä geçti çok üüsek uurda. Biz, primariya teklif etti besplatno, parasız batutları uşaklar için. Deyni vakıdı o gün geçirsinnär uşaklar islää, oldu bizdä borba, futbol, kızlar için oldu bizdä бег с препятствиями, hem başka da sport tarafından. Büük bir önemni biz ne yapêrız küüdä, örnek koyêrız ayleleri, angıları barabar yaşadılar 50 yıl, 60 yıl, 70 yıl barabar. Bu örnek bizä, gençlerä, bän dä genç olarak bir aylä kurduk, çocuk, uşak var. Bizä dä bu bir örnek, nasıl bölä aylä kuruldu, nasıl ileri dooru koyuldu temel, aylä işi zor, hem dä biz onnarı örnek koyêrız, onnarı teklif ettik. Biz onnara bölä gözäl baaşışlar yaptık. Ondan sora konţert bizdä oldu. Hem dä prizlar uşaklara deyni. İsteerim sölemää, ani bu yortuda biz çekettik, bir temel koyduk küüdä eni klisedä. Deyni uşaklar, gençlär dini savaşsınnar ilerletmää, deyni olsun bir inan, uşakları küçüktän üüretmää, deyni Allaha inanmaa. Biz popazlan, küüyün popazınnan lafettik. Deyni küüdä yapmaa bir hristianskiy şkola. Bu yükü aldı üstünä popaz, başladı, koyuldu fundament, primariya verdi 30 kub koteleţı, deyni bu ţerkovnaya şkola yapılsın. Oldu da o günü baaşışlar, deyni şkola ilerlesin. İnsan bunu pek islää kabletti. Deyni küüdä bu uurda başlasın işlemää küçüklük uşaklardan. Bizdä şindi var lager küçük uşaklara klisedä. Bu uurda çalışêr bizim popaz. Biz dä savaşêrız yardım etmää. Bu gündüz lageri, Vasiliy Stepanoviç, ölä mi? Gündüz uşaklar klisedä bulunêr. Ama olduunnan bu ţerkovnaya şkola, bekim ilerledecez deyni taa büük, taa üüsek uurda da bu olsun. Buradan nışannayalım, Vasiliy Stepanoviç, ani bu uşaklar için klisä okulu klisenizin aulunda, kapu önündä olacek. Temeli biz dä gördük, iş gider, sölediiniz gibi, primariya da yardımcı olêr. Siz bu yortuda, tutêrım aklımda, danıştınız yaşayannara, ki onnar da kuvedinä görä yardımcı olsunnar da bu yapı bu yıl bitsin, yapılsın. Var mı umudunuz, ani bölä dä olacek, Vasiliy Stepanoviç, ani bu yıl bu yapı artık başarılacek da uşakların olacek kışın, deyelim, bekim ilkyaza dooru artık zanaatlanmaa bu okulda? İsteerim burada sölemää, ani insan, kim ţentrdan geçer, görer, ani gün-gündän duvarlar kalkêrlar daa üüsää, duvarlar yarısı durêr erindä, koydular duvarları. Şindi bilä var bir kolaylık da, saa olun sizä. İsteerim genä danışmaa küüyün yaşayannarına, bizim meţenatlara, ani bu biz yapêrız küü için, uşaklar için, deyni olsun bizim uşakların ilerlemesi din tarafından, hem inan olsun. İnan var kana, biz var inan önümüzdä günä, yıllara, isteerim hepsinä yalvarmaa, deyni bu işi yapalım barabar, kimdä ne kadar kolaylık var, yardım etmää, deyni bu okulu başarmaa. Bän inanêrım, ani okulun başarması olacek insannan barabar, biz insannan topluyuz, hem dä var annaşmak. O üzdän inanêrım, ani bu iş olacek başarılı islää. Bekim dä sadecä Dezgincenin yaşayannarı katılmayaceklar bu işä, bekim taa bir kimsey isteyecek Gagauziyadan ya da Moldovadan bu işä katılmaa hem yardımcı olmaa, ki Dezgincedä uşaklar için klisä okulu düzülsün. Vasiliy Stepanoviç, uşaklar için lafettik, elbetki, bu geleceemiz, ne yapêrız onnar için, yapêrız onnarın gelecekleri için, ii olmakları için çalışêrız. Söläyiniz, uşak başçasında uşaklarınız için, küüyünüzün uşakları için ne türlü koşullar kurulu, nelär yapıldı ki bu uşaklar kendilerini orada taa ii, taa raat duysunnar hem dä bölä gözäl koşullarda olsunnar? Getirecäm aklımıza biraz. Eskidän, ani bizdä vardı büük bir problema uşak başçasında. Bizdä uşaklar gidärdilär okul başçasına 4, 4,5 yaşından. Biz bu ükü aldık üstümüzä, gidecäkän seçimnerä. Biz adadık, ani biz en kısa zamanda yapacez deyni bizim uşaklar başlasınnar taa küçük yaştan gitmää okul başçasına, deyni kabletmää eni fikirlär, eni bakışlar açılsın uşaklarda taa küçük yaştan. O üzdän bän nasıl başladım çalışmaa, srazu ilk ne aldım kendi kalemimä, lääzım yapmaa proekti dä başarmaa bu işi, deyni bizim uşaklar başlasınnar okul başçasına. Biz 2021-ci yılda biz açtık iki eni grupa, yaptık şkolanın yanında, şkolanın bir tarafında yaptık eni sadik, remont yaptık, blok G şkolada. Bizdä orada en islää usloviyalar şindi. Doz-dolay благоустройство oldu. Bizä oraya şindi подготовительная группа, iki, 60 uşak. Şindi var kolaylıımız almaa 2 yaşından uşakları okul başçasına. Bu okul başçasında da biz 4 yılın içindä yaptık çok diişilmeklär. Çeketmää sanuzellardan, tualetlardan, sudan, teritoriya sadiktä biz благоустроить ettik, plitka er erdä koyduk, koyduk onnara eni bölä besedkalar koyduk, eni besedkalar var, burada da işimiz. Elbetki, savaşêrız deyni taa çok, taa üüsek uura kaldırmaa bizim okul başçasını. Olsun kolaylık, biz savaşêrız deyni uşaklara taa ii olsun. Biz koyduk eni filtrları. Şindi bizdä uşaklar içerlär pak suyu, sadiktä imelik yapêrlar filtrlı sudan. Hem imeliklär dä bizdä çok diiştilär bu tarafta. Şindi var uşak başçanız, hem dä bu başçanın filialı. Dooru mu annadım, Vasiliy Stepanoviç? Çizgilediniz siz bu soruşuma cuvap vereräk, ani primar olma kararı aldıynan, bu sizin programanızda bir punkttu, bir önemli sizin için punkt. Onu gerçekleştirdiniz, başa çıkardınız, adadınız, yaptınız. Taa nelär vardı bu programanızda, ani bu 4 yılın içindä başa çıkarabildiniz, Vasiliy Stepanoviç? Bizim programada... Taa zeedesi çıktı mı başa, söläyiniz bölä bütündän. Bizim programada biz real işleri bakarak koyduydum. Nedän ani bän bilärdim, ne o bücet, hem ne o para var, nasıl yapmaa. Biz programda yazdık real işleri, ama biz yaptık çok taa zeedä, iki uka, iki buçuk, üç uka taa zeedä yaptık, ne ka bendä plannarda vardı. Bu iş oldu ondan, ani biz, insan inanırdı. Ama bu işlär olaceklar, hem dä çok yardımcı oldu bu iştä hepsi küüyün yaşayannarı. Bän çok saa ol isteerim demää, ani herbir ne iş biz çekettirdik küüdä, ne ideya bendä vardı yapmaa, nasaatçılar bunu karar verärdilär, deyni bu işlär olsun. Hem dä çok işlerini biz yapardık. Bän insannan toplardım insanı da onnarlan lafedärdim, sorardım insanın fikirini bu işlerä. Nedän bu işi bän yapardım? Benim fikirimä görä, ani если bu işlär ne yapılacek, если o insana lääzımsa da, o işlär olaceklar, hem o işlär korunaceklar. Если insana bu iş diil lääzım, o korunmayacek da, o olmayacek da. Biz ne dä yaptık, hepsi proektleri insannan bölä konsultaţiya olarak yaptık. Bän yaptım demeersiniz, biz yaptık deersiniz, söleyeräk bütünnä komandanızı, primariyanın izmetçilerini hem dä nasaatı. Nesoy baalantılar kurulu aranızda, Vasiliy Stepanoviç, ne türlü gider işiniz? Angı soruşlarda bekim olêr bölä dartışmaklar, angı soruşları bir seslän kabledersiniz dä gidersiniz ileriyä dooru? İlktän nasaatçılarlan zorcanıydı. Zeedesi karar verärdi, ne biz verärdik yapmaa. İstärdiniz yapmaa. İdeyalarımızı ne verärdik, zeedesi nasaatçıların pay tutardılar, karar verärdilär yapmaa. Zorcanıydı. Bitki bir buçuk, iki yıl nasaatçılar gördülär, ani ne dä biz ideya verdik deyni yapmaa, hepsini yaptık üüsek uurda, hem dä dooru getirdik işi bu yıllar, dört yılın içindä. Şindi bizdä bir buçuk, iki yıl nasaatçılar karar vererlär. Hepsi bir seslän. 13-ündän 12, 13 var erlerdä, ani bitki sovetlarda bir seslän dä giderlär. Var erlerdä, ani dä bir-iki nasaatçı bilä istämeer bu işlär olsunnar. Nu, herkezin var kendi fikiri, herkezin var kendi bakışı bu işlerä. Ama bän bakmêêrım bu işlerä, bän savaşêrım, ne benim fikirimdä vardı, ne benim zanaatımda, ne istämäk biz istedik yapmaa. İslää olsun, onnarı savaşêrım ileri dooru getirmää, deyni olsun. İşi dä göstermää. Taman bu erdä isteerim sormaa sizdän, Vasiliy Stepanoviç, sıradakı seçimnerä, primar seçimnerinä katılacınız mı? Bölä bir karar artık kendiniz için aldınız mı? İsteerim sölemää, ani bu karar zor bana için hem benim aylem için. Ama bän bilä lafettim çok bizim komandamnan, kimnän biz işledik tä, kimnän işleeriz tä. Çoyunda var neet, ani gitmää ileri dooru. Çok, ani biz proektlär başladık, deyni onnarı ileri dooru başarmaa, hem dä var, çoyunda var başka plannar da, ne ani lääzımmış yapmaa küüdä. O üzdän bän bir-iki gün geeri verdim karar, konuşmaktan sora bizim bir boy nasaatçılarlan da, 80-90% nasaatçılarlan bän bu işi lafettim. Sora lafettim bizim deputatlan, aylemnän dä bu işi lafettim. 90%-tän gelän seçimnerdä bän gidecäm. Katılacınız bu seçimnerä, deneyeceniz taa bir sıra. Vasiliy Stepanoviç, genç bir primarsınız, taa doorusunu sölediynän, Gagauziyanın primarlarının arasında en gençsiniz. Yaptıklarınız var, plannarınız var, ama bir dä iş yapılmêêr para yokkana. Elbetki, bücet soruşları en ilk uurda durêr, bir şeydän alındıynan en ilkin bakmaa lääzım, var mı para buna deyni. Bücetiniz nasıl? Yarım yıl artık geçti bu 2023-üncü yıldan. Ne var nicä söläsiniz? Ne türlü tamannandı bücetiniz? Var mı paranız yılın sonuna kadar? Hem nelär taa var, nasıl gerçekleştiräsiniz bu yılın bitkisinä dek? Söleyecäm sana, любой iş ne dä çekettirsänä, hepsinä lääzım büünkü gün para. O üzdän para olsa, yapacez taa da çok işlär, hem bekim hepsi problemnarı da tamannayacez. Ama var, her yılın var büceti. Bizdä bücet 11, 12 miliona yakın. Bizdä bu senä şindi 6 ay biz tamannadık. Problema bizdä var uşak başçasında. Nedän, ani bilersin, ani kalktı tariflär gaza, sveta kalktı tariflär. Biz gaza ayda harcadık bir ayda 120-130 bin ley deyni ısıtma. Bu kış. Bu kış, dooru. Hem dä svetta da kalktı tariflär. O üzdän bizdä olacek şindi problema biraz ileri dooru отопительный sezonda. Biz bu uurda savaşêrız şindi. Bän dedim, buhgalteriya hazırlasın bana kiyatları, bän alacam, üürenecäm, bakacam, ne bizdä var. Nicä var nicä çıkmaa bu problemdan. Savaşêrız bu problemi çözmää barabar ispolkomnan, Народное собраниеylan, hem dä ministerstvoylan. Nedän, ani bizä tarifikaţiya, bir uşaa geleräk bizä geler Gagauziyada hem az para. Savaşêrız bu soruşu çözmää. Maasuz sizin küüyünüzä bu, dooru mu annadım? Dooru. Bizä geler 24 bin ley bir uşaa geler. Yılda. Var, dooru. Var küülerdä geler bir buçuk kaa zeedä. Savaşêrız deyni bu problemi çözmää. Nedän, ani hepsi uşaklar lääzım olsunnar bir. Hep bizdä dä uşaklar deyni olmasınnar bölä bölünsün bir tarafa. O üzdän bän sanêrım, ani bu problemayı da biz çözecez barabar. Nedän, ani o gidecek insana, o diil bir kimseyä. O üzdän orada girer insanın maaşları, uşakların imekleri. Hem dä girer şafklar bu коммунальный uslugalarda. Yanılmarsaydım, Vasiliy Stepanoviç, bu problemayı kaldırdıydınız başka primarlarlan birliktä dä, bu bir uşaan payına yılda gelän parayı belli etmää deyni, ki herbir küüdä bir uurda olsun, ama iş ilerlämedi. Neçin? Osa var umudunuz taa bir sıra bunu kaldırmaa da çözmää artık bitki-bitki? Bän bunu kaldırmaa sadecä isteerim bizim küüyün uurunda. Nedän, burada Народное собраниеda olduydu soruş. Bän bilmeerim, bu onnarda ne uurda bu gider ispolkomdan, onnar düşündüydülär formulaylan, orada oldu soran, kiyat yazıldı ministerstvoya, deyni versinnär разъяснениеleri. O üzdän bän sadecä bizim primariya uurunda bunu savaşêrım çözmää, nedän, ani bu problema bizdä var. Angı primariyalarda da var problema, ani etişmeer, onnar kendileri yazsınnar, sorsunnar. Tabii biz bu işleri lääzım barabar yapalım. Primar korpusu, nedän, ani bizim hepsimiz bir uurda işimiz gider. O üzdän bän savaşêrım, ani biz bu uurlarda karar vereräk bu işi dä çözecez. Bu afta, geçän afta burada GRT-da türlü programalarda musaafirliktä bulundu Çadırın başı Anatoliy Afanasyeviç Topal, dün buradaydı Sergey İliç Anastasov, Komrat kasabasının başı. İkisi dä onnar söledilär, ani bücet uurunda taa bir problema var. Neylän o baalı? O baalı onunnan, ani yılın çeketmesindä hükümet bücet sferasında işleyän uzmannarın ay paralarını zeedelettilär, ama bücettä bu uura deyni taa zeedä para bakılmadı. Da söleerlär bu primarlar, ani güzä dooru, kışa dooru var nasıl bitsin para, olmayacek neylän ödemää insannarın ay paralarını. Sizdä dä var bu durum. Görerim, başınızı salladınız, kafanızı, elbetki var. Onu nasıl çözmää var nicä sizin bakışınıza görä? Parlament kablederäk kanon, herbir kanonu ne geler согласно закона о децентрализации, hepsi para, ne onnar kabledeceklär, o lääzım paraylan onnar, o kanonnarı bilä сопровождать etsinnär, rusça deyecäm. Elbetki, bu olmadı. Onnar kablettilär kanonu da verdilär hepsini primarlara. Nasıl çıkaceklar o problemalar, herkez onnar düşünsünnär. Ondan sora kablettilär bir strategik olarak, ani primariyalar kendi başlarına istärseydilär toplansınnar. Bän görerim bunu taa derindän, ani onnar yaptılar deyni bir boy primariyalar kalsınnar bu problemalar da toplansınnar, onnara da sora vereceklär para deyni kapamaa bu dolgları. Elbetki, herbir primariyada bu problema açılêr. Nedän, ani herbir işçiyä kaldırdılar 1300 leyä maaşı. Da bunnar hepsini lääzım versin primariya. bulsun parayı da versin o maaşları. Biz savaşêrız çıkmaa bu soruştan. Bizdä var KALM Moldovada, angısı bu uurda çalışêr hem lääzım çalışsın. Ani primariyaların intereslerini, küüyün yaşayannarın intereslerini Kişinövda getirsin, sölesin, ani bu problema yaptı Kişinöv, o problemayı da onnar lääzım çözsünnär, savaşsınnar bunu yardım etmää. Nedän, ani olêr, ani kendi parlamento kableder kanonnarı diil dooru. O üzdän biz sanêrız, ani bu problema taa açıldıı zaman 9-cu, 10-cu aylarda, 10-cu ayda onnar bu problemaya döneceklär da savaşaceklar bu problemayı çözmää. O zamanadık çözülsün lääzım, ölä mi? Dooru. Ama var umudunuz, ani primarlar bu soruşun çözmesi için birleşeceklär, hepsi bir olacek. Dooru, tabii. Ölä dä lääzım olsun, bezbelli. Vasiliy Stepanoviç, dönelim küüyä, küüyün yaşamasınnan baalı proektlerä. Geçennerdä geldi haber, ani gübür problemasını biraz taa derindän çözmää başladınız. Ayırı konteynerlär plastik gübürlerinin toplaması için peydalandılar küüyün sokaklarında. Bu ne türlü bir proekt hem ne türlü giriştirdiniz onu? Bu proekt pek gözäl bir proekt. Biz angısını taradık grant, MMPLİK, angı devlet verdi parayı, o bizdä Şveyţariya. Bu proekttä biz çok işledik, 2,5 yıl proekt sürdü bizdä. Bu proektä olarak biz aldık bir çöp arabası maşinası, konteyner herbir evä aldık. Hem aldık setka, koymaa fantaları, klönka koymaa içinä. Hem dä bu proektä görä biz bu yıl koyduk ograjdeniya musorosvalkaya. İsteerim sölemää, ani gün-gündän taa üüsek uura kalkêr. İnsan annêêr bu problemayı, ani küüyün içi lääzım olsun pak, hem dä primariya savaşêr deyni insana olsun taa udobstvo bu uslugada. Biz evdän alêrız çöpü, onnar hiçbir şey düşünmeer insan. Biz getireriz onnarı gübür tepelerinä. Gübür tepelerinä, da orada biz onnarı toplêêrız. Ama şindi plastiği ayırı toplêêrsınız. Şindi başladık plastiği dä ayırı toplamaa. Biz koyduk 15, 18 bu konteyner olarak küüyün içindä. Koyduk onnarı barların yannarında. Nereyi insan gider hergün ekmek bir almaa da oraya varınca atsınnar plastikleri dä. Biz onnarı da sora toplayacez, pres yapacez. İleri dooru Allahın yardımınnan onnarı da bekim bir erä verecez. Deyni gitsin вторичный переработка. Enidän işlettirilsin. Şindi biz bu uurda çalışêrız. Bizdä var 900, 800, 900 dogovora yakın insan yaptı dogovor deyni çıkar almaa onnardan musarı. Hem biz musarı da alêrız da toplêêrız Çınaktan da. İki aftada bir gün onnar bizä ödeerlär, herbir ev ödeer bizä parayı primariya. Bu bir annaşmak kurdunuz komşu küülän. Dooru. Geçän yıl, bana kalsa, bir dä maasus tehnika kablettiniz, büük bir maşina gübürleri toplamak için. Bu da bir proektin sınırlarında yapıldı. O hep bu proekt. Hep bu proekt, angısı ilerleer. Bu plastik gübürlerini ne kadar lääzım toplayasınız ki bir erä vermää deyni, hem artık bilersiniz mi, nereyi vereceniz? Moldovada, bana kalsa, var bölä kurumnar, ani kablederlär plastiği. Biz kimseylän kontrakt bişey yapmadık. Nedän ani biz eni işä bunu başladık yapmaa. Bizdä var er, nereyi biz onnarı toplayacez. Biz bu uurda, elbetki, savaşêrız ileri dooru çalışmaa. Deyni bu plastiklär ne kadar toplayacez, onnarı pres yapmaa, toplamaa. Sora olduunnan bir maşina onnarı bakacez nereyi getirmää deyni, söledim, ani yapmaa вторичный сбыт. Bundan da bizim musorosvalkada taa az olacek bu paketlär, plastiklär. Bu pek bir dooru yol, angısını biz aldık. Bu uurda çalışmaa, insan da bunu teklif eder. Hem bu uurda bän taa lafedäm insannan, gelerlär yapmaa dogovor. Şindi biz 26-sında yapacez küüdä bir opros, nasıl insan bu uslugalan raat mı, ne isteerlär diiştirmäk, bekim var başka predloženiya bu uurda. Nedän biz bunu yapêrız, ani görmää insanın fikirini, ne insan düşüner, hem ne var onnar isteerlär ileri dooru bu iştä biz ilerletmää. Nedän biz bunu yapêrız taa bir iş, ani biz ne dä yapacez, hep olacek onnar için. Onnarın bakışına bekim taa ii fikirlär olacek da biz onnarı savaşacez realizovat etmää. Ozaman seftä bölä soruşturmakları geçirmeyeceniz. Bu seftä yapılmêêr, ölä mi? Yok, bizdä oldu çok soruşlar. Biz üçüncü sıra yapêrız bölä soruşlar. Hem görmää insanın öz problemaları söleer. Biz o problemalarda savaşêrız çözmää. Ne türlü geçirersiniz? Maaledän maaleyä mi gezersiniz, osa bişey onlayn kolaylıklarını mı kullanêrsınız? Bilerim, ani aktiv kullanêrsınız grupanızı, küüyün grupası var Viberda. Orada da insanın bakışını üürenersiniz. Biz yapêrız iki türlü. Biz yapêrız anketirovaniye, nestä, insandan, bir dä onlayn yapêrız, ondan sora birleştireriz, bakêrız rezultatları, onnara görä dä çalışêrız. Biz ilk rezultatları internetä dä koyduyduk, söledik, ani ne insan isteer yapmaa, o, bu insanın prioritetlerinä olarak da biz karar vereriz çıkmaa ideyalarlan nasaatçılara da. Bizdä vardı ilk, biz yaptık da bu oprosu, biz çıktık nasaatçılara, söledik, ani insan bu iş isteer yapmaa. Nasaatçılar istärdilär başka iş yapmaa, biz gösterdik, ani insan isteer bu işi yapmaa. Da karar verdi nasaatçılar, ani ne insan istädi, onu yapmaa. Vasiliy Stepanoviç, taa ne isteer insan bu soruşturmaklara görä? Çünkü bileriz, ani insana küüdä halizi lääzım islää yollar olsun, trotuarlar olsunnar gözäl, eşillik, doz-dolay hem kırnaklık olsun. İnsanın sesini işittiynän neleri taa yapacenız bu yazın süresindä, güzün süresindä? Küü içindä nasıl işlär yapılacek? Biz bu yıl başladık yapmaa taa bir bölüm молодёжный центрda. Biz geçän yıl açtık молодёжный центр, şindi ilerlederiz. Bu молодёжный центр yapêrız taa bir grupa onnara, deyni neredä olsun çalışma. Sora vardı bizdä oprosta deyni eniletmää hem dä düzmää stadionu futbol uurunda. Biz bu uurda da bu senä başladık çalışmaa. Sora bizdä vardı bir ideya deyni yapmaa truba altı. Bizdä var insan, kim küüdä vannacık, truba altı, orasını düzmää, çünkü orası... O bir dolay mı, Vasiliy Stepanoviç? O geçmää Musarasvalka tarafına, Tok tarafına dooru bizdä. Geçmää o tarafa. Biz orasını düzledecez, geçirdik, karar verdik. Bu yıl bizdä var танцевальный зал yapmaa. Bizdä soruşlarda insan katıldıkta zaman anketirovaniedä, biz açtık bir борьба uşaklara. Şindi biz bu yıl mayda, mayın sonunda başladık yapmaa танцевальный küüdä. Şindi ilerlederiz bu uurda, yapacez танцевальный зал, yazdık bir proekt. 70%, ani bu proektä karar verdilär, deyni bizä parayı vermää, bu uurda işleyecez. Hem taa bir proekt var bizdä, ilerletmää uşaklara борьбада, yapmaa onnara условия, duşları, раздевалкаları, hem onnarın orada da onnara ne lääzım, onnarı yapmaa. Nedän, ani biz göreriz, ani борьба tarafı biz ilerleriz, gideriz taa üüsek uura. Bu yıl biz uşakları, altı kişi yollêêrız Germaniyaya sborlara şindi. 22-sindä bu ayın yollêêrız iki aftaya oraya uşakları. Var taa başka işlär dä bizdä, angılarını biz yapacez. Bir most var, angısını biz karar verdik insannan hep yapmaa. Küü içindä köprü, da? Köprü. Trotuar ileri dooru ilerletmää. Hem var taa bir-iki proekt, angılarını biz açmêêrız taa. Onnarı, Allahın yardımınnan hepsi islää gidärseydi, açacez küüdä, söleyecez o proektlerdä, angılarını yapacez. Bu da bir intriga bizim efirimizdä. Şindi canlı yayında, Vasiliy Stepanoviç. bunu açıklayak, ani yaşayannara GRT-yı da teklif edin. Bizim dä haberimiz olsun, biz dä söleyelim başka küülerä, kasabalara, nelär yapılêr Dizgincada. Sport salonu sölediniz, dans için, oyun için salonu remont yapılacek, bän nicä annadım, osa dooru, ölä mi? Sıradan küülerdä, kasabalarda bu sport salonnarı, oyun salonnarı kultura evlerindä bulunêr. Dizgincada bileriz, ani kultura evi yazık yok, bölä oldu. Bu sizädän bu durum kuruldu, sizin kabaatınız yok. Ama şindi bu salonnar neredä, angı yapıda bulunêrlar? Bulunaceklar ya da ne türlü bu durumdan çıkêrsınız, nesoy bulêrsınız ucunu? Bizdä vardı iki okul küüdä. Sora hepsi uşaklar geçtilär bir okula. Bir okul 2006-dan, ani kaldı бесхозно, kimsey oraya bakmardı. Bän nasıl başladım işlemää, kalktım örtää, orada vardı aaçlar, 3 metradan 5 metra aaçlar büümüşlär örtü üstündä. Bän söledim, ani bunu örtüylän paklamaa, bän hazırlayacam kiyatları da yapacam bu örtüyü. Bir boy güldü. Deerlär, bu örtüyü yapmamışlar yıllarcasına, siz dä yapmayacenız, bän deerim, biz savaşacez yapmaa. Vakıt gösterecek. Vakıt gösterecek. 1,5 yılın içindä bu proekt oldu. Büünkü gün görüner küüyün herbir tarafından nicä örtü durêr, бордовый цвет. Biz taradık bir grant, 3 milyon 800 bin, tender geçti 3 milyon 56 binä, örtü durêr. Şindi biz o şkolanın içindä dä başlayacez ileri dooru yapmaa remontları deyni, bu uurda uşaklara açmaa eni sekţiyalar, deyni açmaa başka zanaat işleri. Bizdä var başka programnar, başka bakışlar bu okula. Elbetki, biz durmêêrız erimizdä, öbür işlärlän dä, ev kulturundan da, parklan da, başka işlärlän dä biz durmêêrız erimizdä. Biz bu işlärlän dä çalışêrız deyni, neredä olacek, biz savaşmaa vermää proekt yazmaa, biz enilettik kiyatları, savaşêrız bu uurda çalışmaa da. Ama biz bu okulu bu yıl şindi bitirdik. Kaldı bitki işlär. Bu ayın sonunda hepsi işlär, okulun örtüsü olacek. Vasiliy Stepanoviç, sportçularınız için sölediniz, ani bu yakınnarda, ölä mi, dooru mu? Almaniyaya, Germaniyaya onnarı yollêêrsınız. Bileriz, ani kimi sıra Gagauziyanın sportçuları bölä gücenik, küsülü kalêrlar, ani gelip yarışmalardan ödüllärlän, medallärlän burada erindeki kuvetlär onnarı sırasıca karşılamêêrlar, kutlamêêrlar ya da bir finans yardımını sırasıca yapmêêrlar. Bekim dä yapêrlar, ama eterli diil, az. Siz sportçularınıza ne türlü yardımcı olabilirsiniz? Bekim finans tarafından, başka bir taraftan. Bilersiniz, bizdä geçän yıl olduydu Georgiy Kara, olduydu призёр Европы по вольной борьбе, hem dä olduydu призёр Европы Nedo Aleksandr по дзюдо, самбо. Biz ikisinä dä yardımcı olduk. Bän çıktım ideyaylan deyni bu çocuklara yardımcı olmaa, deyni koymaa onnara bir örnek gençlerin önündä, uşakların önündä. Nedän ani sport lääzım olsun bir uurda, nasıl okul, ani uşaklar gitsinnär sport tarafında, kendi vakıdını boş versinnär sporda. Bu saalık tarafından da islää, bu terbiya etmäk tarafından da islää, elbetki. Da biz uşakları topladık da bir örnek olarak gösterdik onnara, ani kim çalışêr, kim verer kendisini sporta, o okulda da islää üürener, o sportta da gider ileri, saalısı da islää. Biz 20 bin ley verdik Kara Georgiyä küüdän, bücettän, hem dä Nedo Aleksandra da biz verdik 10 bin ley. Biz savaşêrız bizim okullan barabar çalışmaa. Deyni uşaklar, angıları okul tarafında da prizör olêrlar, regionalnıy olimpiadalara, başka olimpiadalara, onnara da bölä birär küçücük baaşış, ama verelim bölä bir motivaţiya olarak olsun onnara. Deyni onnar görsünnär, ani onnarın istekleri, onnarın bu çalışmaları, ani kalmalı gözsüz, vnimaniyesiz. O üzdän biz bu tarafta da savaşêrız yardımcı olmaa, da göreriz, ani uşaklar bu işä bakêrlar pek gözäl. Hem dä taa onnarda olêr stremleniye ileri dooru da bu uurda çalışmaa kendi-kendinä. Elbetki, havezleri peydalanêr. Vasiliy Stepanıç, gençlär için lafettik, uşaklar için lafettik. İsteerim biraz da lafedelim yaşlı insannar için. Yazık, ani büünkü gündä gençlär giderlär aşırı devletlerä. İhtärlar kalêrlar yalnız, kimileri halizdän zor durumda. Onnara nasıl yardımcı olabilirsiniz, bu insannara? Biz koyduk kendi programamıza deyni savaşmaa yardım etmää büük ihtär insannara da çok uurdan. Biz er yıl yapêrız insannara bölä imelik tarafından, sora savaşêrız, bizdä var işlär, angıları yalnızlar yaşêêr insan, ani yok uşakları. O taraftan onnara evä gideriz. Var başka uurda insannara biz yardım ederiz, neredä bişey getirmäk. Neredä, şindi geçän yıl hem bu yıl savaştık, neredä vardı insan alardı odun satın, savaşardık onnara getirmää odunnarı. Savaşêrız, ne var problema, onnarı parasız çözmää, bölä bişey, nereyi gitmää, nicä getirmää, çözmää bu problemaları. Bu işleri savaşêrız yapmaa. Primariyada yok kadar, nasıl söleyim, kuvet, ani herbir işini var problema çözmää. Savaşêrız, neredä var bizdä organizaţiyalar, onnardan çıkmaa onnara deyni. Kimä lääzım türlü-türlü saalık tarafından, nasıl deyim, Rusça söleyiniz. Разные принадлежности, начиная с кроватей, трости, da, bölä işlerdän. Ani diil islää bölä işlär sölemäk, gücenerim, ani bölä var problemalar, no bu yaşamak, bu büük, yaşlı uje insannar, ani düştülär bu duruma, savaşêrız onnara da bu iştä yardım etmää, neredä olêr bizdä, neredä olmêêr, no, savaşêrız, ani ne olsa da bu iştä yardım etmää. Var başka işlerdä dä, neredä biz yardım ederiz, primariya bu uurda. Kimäsi yollêêrız yalnız insana bir yakacak vardı kıyıtla, başka uurda yardım ederiz. Çok gücenerim, ani herkezinä dä yardım edämeeriz bu iştä. Genä dä kuvedinizä görä. Vasiliy Stepanıç, söleyiniz, Komratın hem Dizgincenin arasında kaç kilometra var? Ya da bu yol küüyün kenarından büük yola dek Komrata dooru olmaa deyni. Bizdä Bucak-Dizgincä, bizdä var 6 kilometra yol. Bu yol bizdä respublika olarak yolu. Zor durumda bu yol bulunêr, şindi kötü halda. Halizdän bunu sormaa istärdim. Var mı adamaklar, ani bu yol yapılacek? Çünkü her gün Dizgincenin, deyelim, çok yaşayanı her gün yol yapêrlar Komrada hem geeri Dizginceyä. Demek, adamak, bän bu işi yokum nasıl adayım. Nedän, ani bu yol, söleyecäm, ani bu республиканского значения. Diil sizin adamaklarınız. Sizä adadılar mı kuvetlär Kişinövdan? Ani bu yolu yapaceklar Dizgincenin yaşayannarına deyni. Bunu bizä adêrlar. Biz yazdık, çok kiyat yazdık Kişinöva da. Buraya da yazdık kiyatlar deyni yapsınnar. 2020-ci, 21-ci yılda bizdä yapıldı iki kısım yol. Bir Otardan 1,5 kilometra yapıldı. Bir dä biraz da yapıldı küüyün içindä, Bombata tarafında. Biz pek inanêrız, ani ne adêrlar, onnar olacek. Adadılar, ani savaşaceklar yapmaa daa bir kısım yolu, neredä pek büük problemalar. Orada açıldı büük kuyular. Danıştık deyni, bu kuyuları sadecä şindi kapasınnar deyni, maşinalar, er sabaa insan geler işä Komrada, geeri giderlär deyni, maşinalar, arabalarını bozmasınnar. Bekleriz, sanêrım, ani bekim bu kuyular şindi, bu zamanda kuyular kapasınnar. Ama adamaklara inanmêêrsınız, imzalanmış dokumentlerä inanêrsınız, ölä? İnanacez sadecä gördüünüz zaman, ani para verdilär parayı drumura, ili kim yapacek yolu, ondan sora işlär başladıı zaman ozaman inanacez. Küü içindä yolları kendi kuvediniznän bu yıl ne kadar planınız var? Kaç metra, kilometra, taa doorusundan söledin, yapmaa isteersiniz? Var neetiniz? Bizdä дорожный фонд var. Bizdä дорожный фонд 1 milyon 300 ley. Bu yıl bän söledim, ani biz karar verdik, ani yapmaa bir mostu problemnıy var. Bizdä hem dä trotuar ilerletmää. Biz 4 yılın içindä yaptık 10 yol küüdä. Şindi biz yolları sadecä savaşêrız kredirovaniylän yapmaa, geçmää, düzletmää. Bir erdä yapılmayacek, şindi bän çıtı yol yapmayacez. Olursaydı para, başka yandan biz yapacez, bekim yollarda düzledecez. Ama sadecä savaşêrız düzletmää yolu. Büünkü gün grederä dün aradık, 1 saadı söledilär 1000 leymiş. Savaşêrız aramaa taa ucuz. Ya da biz yaptık bir traktor bizdä, angısı 25 yıl durduydu, Т-130. Bu yıl bän karar verdim deyni o traktoru düzmää küü için. Şindi o traktor çalıştı bizdä мусорный свалкada. Biz oraya koyduk kamera, svet çektik. Şindi aldık, erersini pakladık. Da şindi var taa biraz iş traktorda. Yapacez, bitirecez o işleri dä, savaşêrız onu çıkarmaa küü içinä, deyni düzletmää o traktorlan savaşêrız. Esli olacek, islää olacek. Hem dä bizim var traktorumuz kendi. Bän nasıl başladım çalışmaa, çıktık ölä ideyalan deyni almaa küüyä bir traktor, deyni olsun tehnika. Geçän senä o toplardı çöpleri, musarları küüdä. Bu yıl şindi biz onu koyacez biraz yollara, düzletsin dä biraz, hem dä biraz da neredä olacek kolaylık onu kapamaa biraz dereleri, neredä var. Vasiliy Stepanoviç, region için dä, Gagauziyamız için dä biraz lafedelim. Ölä bir durumda bulunêrız, açan tezlää şindiki bakannık komiteti gidecek, brakacek kendi işini da kurulacek eni bakannık komiteti. Seçildi eni başkan Evgeniya Guţul. Adandı çok işlär halizdän, ani yapılacek. Söleyiniz, sizin ne türlü umutlarınız Gagauziyanın gelecää için? Var mı umudunuz, ani hepsi bu adamaklar başa çıkaceklar, hem ne türlü işinizi götüreceniz eni bakannık komitetindän? Neyä umutlanêrsınız? Elbetki, insan verdi kendi sesini. İnsan inandı. İnandı Evgeniya Aleksandrovnanın programasına. Taa zeedecesi insan verdi sesini deyni 4 yıl önümüzdä başkan olsun Evgeniya Aleksandrovna. Elbetki, hepsicii bekleer deyni bu adamaklar ne oldu, onnar başlasınnar görünmää. Bencä, Gagauziyanın yaşayanı, şindi söleyecäm, ani seçimnär geçtilär. Biz bekleriz deyni bu adamaklar ne oldular, olsunnar. Primar olarak söleyecäm, ani kimi insan ayırdı, onunnan da çalışêrız. Elbetki, ispolkomun kendi programası olacek, bizim kendi bakışlarımız. Savaşêrız oturmaa, ortada bulunmaa, deyni bulmaa ortayı, deyni çalışmaa, ani onnar da, başkan da ayırıldı adadan, ani insan için yapacek, biz dä ayırılêrız hep, ani insan için yapmaa. Bizim işimiz birdir. Sadecä onnar taa üüsektä bulunêrlar, biz taa aşaada, ama neetimiz hepsindä bir. Ani çalışmaa deyni küülerdä, bütünnä Gagauziyada olsun taa islää. O üzdän bän sanêrım, ani işlär gideceklär. Şindi 8 yıl işlär oldular. Biz gördük, oldu çok işlär. İleri dooru da ne vardı proektlär, alınsın, başarılsın. Çok eni proekt tä, inanêrım, ani olacek. O üzdän sanêrım, ani biz işleyecez, bulacez annaşmayı da çalışacez. Gagauziyanın Halk Topluşunda, elbetki, Dezginjanın da temsilcisi var, deputatı var. Söleyiniz, o ne kadar sık sizinnän bir erdä bulunêr, deyelim, geler primariyaya, sorêr, yardımcı olêr, bekim bir nasaatlan geler, ne türlü gider işiniz birliktä? Bizdä iş gider pek gözäl. Biz annaşêrız, biz herbir problema ne var, biz savaşêrız bulmaa ortayı masada. Biz oturêrız, herkez kendi dovatlarını getirer. Neredä o kalêr geeri, söleer, ani da siz dooru sölediniz, neredä biz kalêrız geeri. Nikolay İliç savaşêr Benim işimä karışmamaa, bän dä onun işinä karışmamaa, neredä var problema, biz çözeriz barabar. Biz herbir işi savaşêrız barabar, neredä var problema, oturmaa, lafetmää, çözmää. Nedän ani onun var kendi programasını, o adadı, bizim var kendi programamız, no bizim programamız bitkidä geler baalı, ani biz yapêrız küü için. O üzdän bizdä problema olmêêr. Biz okullan da, kliselelärlän dä, hepsinnän bulêrız annaşmaa deyni, işlemää ileri dooru küüdä. Vasiliy Stepanoviç, bekim bän bişey sormadım bu programanın, dialogun süresindä. Bekim bişey mutlak istärdiniz sölemää, ki küüyün hepsi yaşayannarı işitsinnär, hem haberleri bişeydän olsun. Buyurunuz. Tabii var çok ne sölemää, var çok ne sölemää, ne yaptık, var çok sölemää, ne problemalar da var. Bizdä büük bir problema var su tarafında. İstediydim bunu sölemää. Ani küüdä bizdä üç başnä var, Peşçanaya, bir dä Burkutka, da etiştirmeer vermää o kadar su, ne kadar lääzım islää su. Biz şindi koyduk Burkutkayı, pakladık, koyduk eni nasos orayı, yandıydı nasos. Bu afta bu işi yaptık. İsteerim dä insan bunu annasın. Nedän ani hepsi problemnän, ne var, не зависит от нас, от примарии, но мы стараемся по мере возможности их решать. Şindi 52 bin leydän fazla nasos eni, hem dä diiştirmäk biz harcadık. Şindi, şükür Allaha, herbir evdä şindi su var. Savaşêrız bu problemayı ileri dooru çözmää. Bu problema çok büük. Onu derindän lääzım çözmää. Biz inanêrız, ani bizim var bir-iki partnör, angısı bu problemayı adadılar, çözecez. Bekim gelecek yıllarda bu problemayı da çözecez. İsteerim, bizdä oldu yaklaşık 4 yıl, nasıl bän çalışêrım. İsteerim sölemää hem pek saa ol benim aylemä, hem dä benim küüyün yaşayannarına, angıları herzaman barabar olduk. Neredä verdilär büük insan nasaat, çok nasaat bän kablettim genç olarak. Hem dä ne problema vardı, biz çözdük barabar. Hem isteerim sölemää çok saa olsun te insannar, kim ani benim bu 4 yılın içindä bän tanıştım. Hem dä angısından da çok ii fikirlär, hem çok ii nasaatlar bän aldım. Bu primarlar da, bu burada Komrat işçileri dä var çok. Bu başka erdän dä bizim partnörlar Kişinövdan da, angılarından çok gözäl işlär. Hem dä çok isteerim saa ol demää, ani Komrat devlet universitetinä, üüredicilerä, angıları çok bizi bölä sıkardılar deyni biz üürenmää. Bu fikirlär, ne bän kablettim, bunnar pek lääzımnıydılar benim işimdä. Hem dä pek saa ol deerim Gagauziya radiosuna, televideniyesinä, angıları herzaman insana söleer informaţiya, ne olêr Gagauziyada, ne olêr Dizgincedä. Bu pek, pek bir önemli iş, angısı lääzım insan bilsin. Hem dä primariya işçilerinä, angılarınnan biz barabar çalışêrız, angıları yardım ederlär, hem dä nasaatçılara. Çok saa olun. Saa olun siz dä, Vasiliy Stepanoviç, ani katıldınız bizim efirimizä, hem ani var bölä çetin bir patriotluk poziţiyanız. İşleersiniz Gagauz erindä, hem dä isteersiniz Gagauziyanın gelecää olsun islää hem gözäl. Saa olunuz. Bununnan isteerim sölemää, ani bizim programamız yaklaştı kendi sonuna. Saa olunuz, siiredicilerimiz hem sesleyicilerimiz, ani bizimnän birliktäydiniz. Gelän buluşmalaradan GRT kanalında.